Welcome to Dagbon Peace TV. Do subscribe to our YouTube channel, press the notification button for more updates. Ka Mahmi ayam su yandan kun garam bala kapala kun balesi so ya be jirwar ka fu mal kulu ma pur mo yogo yogo bir salam bir so yo no ko pa alfa sunan mal. Yeah. daa deeli n poyi kana. Yaba, awo ma yɛra ba. Yeah. Akila, yini bɔra a to chaŋ o, n a taɣi. Zɔn wa ti ko joli ya takpa, na ya soro. Na ya soro, te n gbali ya takpa ya, bana lumma na na ya soro, first half, settle up with. Yo, ita barna barna ya soro. Thank you for watching our videos on Dagbon Peace TV. Do like, share, and comment on our video.